Akinan nos ta ku nos prome minister Gilmar Pisas, pero los ku ta nos prome minister ta homber di futbol tambe, ku a hunga futbol pa hopi aña, ku a dirigi futbol. Pa futbol di Kòrsou e viktoria djawe ke ta nifiká? E ta algu grandi, vooral pa parti di motivashon ku nos mester pa nos wega mundial. Esaki ta krese nos ánimo pasobra awe empate òf pèrdida kontra Jamaica lo a kosta nos hopi. Cual e parti mental, awe nos ta hopi positivo, di mes esey ta duna e trainer tambe espacio pa por prepara pa Trinidad, anto awe hopi bia mi tambe como entrenador bo ta analisa ki clase, el haci hopi den sentido cu tur bia ta nos ataca, nos ataca no ta baha warda no ta bia contra golpe ta bin espacio tras di nos lomba, awe el a para warda, el para warda y a yuda con bay bin Jamaica tin hopi Usain Bolt. Mi tur respet pa Bennett awe pasobra el a yeta kore kontra Usain Bolt. Nan hasi nan best, nan hasi nan maximo, entonces nan moe ku faya kipo tei. E viktoria aki ta un stap grandi pasobra e ta duna motivashon pa kita Trinidad firman. Anto nos a bai Jamaica positivo, anto einan nos tin kaminda pa yega. Einan bo por a tende los ku ta nos prome minister nan di sai wega, einan bo ta dai e wega tambe. Awoki nos prome minister tambe duna palabra ke nos mester uni. Bai wara e wega di Djamat. Prome ku sera tòg mi ke bisa mi ta hopi kontentu ku e respons di pueblo di Kòrsou. Kiba Kòrsou awor ki ta pla, no ta Real Madrid ku Barcelona mester hunga kontra otro, Kòrsou mester hunga ata e bo ta mira e patriotismo, e kos di mas importante ku nos mester, patriotismo pa nos por sostené nos hungadónan. Pero bon, mi ta bisa bosan, bosan sa e gainan aki lokual ku nan ta gana. Lokual a ku nos ta paga nan komo Kòrsou ta nada, ku nan a skohe pa bin, anto nan ta un anu ku hopi animo pa hiba nos mundial, pasobra esaki ta e mihó chèns ku nos tin. Entonces laga nos sigui sostené nan i no ke nada negativo ariba Facebook òf redan sosial over di nos jugadónan, keda motivá nan pasobra tin mas pa bin, anto asina ei nos ta keda krese nos tim. Sendé we man! Ya, esei ta Gilmar Pisas, nos Prome Minister. E ambiente ta tur afó akinan celebrando. Akinan bo por mira tambe Taí Chong, no obstante ke ta lesioná, Taí ta bin akinan bin apoyá. Obviamente komo miembro di selekshon, Taí Chong akinan tambe un di nos kubano. Nos tin, nos ta mira akinan tambe kon e. Henter e selekshon ta selebrá akinan na Stadion Ergilio Hato ainda huntu ku e fanátikonan. Tur hende akinan bon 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 ambiente akinan. Hendenan lo ke bai kas. Akinan e fanátiko di Liga Blou i nan ainda ta presente akinan. Mas bo best tòg bin apoyá. Mi di mi ta faya pa nada, mi ta kere e grupo, si bo mira kon kon nan hunga, si bo ta mira kon tur ta huntu, ta algu ku mi ta kere henter isla, henter Kòrsou mi ta kere ta stima, ta loke nos nos ta stima, mi a bisa hopi tempu tambe ku nos ke pa futbòl biba bèk na Kòrsou. Anto mi ta kere ta algu algu hopi tremendo loke loke e grupo ta hasiendo awoki foral. I sinta awoki den tribuna, sinta ku hendenan, lo bo ta mira kuantu emotie tin hendenan kuantu ta biba na e pais, ta algu hopi bunito. Mi ta bisa semper si e trabou kaba tin un wega atrobe djamars ku bo tin ku gana atrobe, no por ta hasi tur esaki por nada awoki. Awe nan ta mag selebrá, despues di esei ta focus atrobe riba djamars pa nos gana esei. Anto e retrobe di november tambe, pero tur wega bo ta tuma kada wega kada wega, pero pa mira kon ta biba na e pais, pa biba bon pa ami anto mi ta kòrda awor ki bèk tempu mi ta tin seis shete aña ku mi a bin wak selekshon hunga, mi ta bisa Sencha tur ora ku mi a bin wak Sencha hunga ku Robert Nielsen, ku Bito, ku eseinan den selekshon, ku e futbòl ta biba asina ta na Kòrsou ta algu asina bunita ku bo ke p'esei bin bèk na Kòrsou anto esei ta biniendo bèk meni. Juist esei mi ta bin puntra bo pasobra abo un a bala kinan. Ora abo ta tongando bala yega mundial ta ta imposibel pa ni papia. Awoki hopi seta nostalgia ta yi. Korekto. Anto pa grupo ta asina importante mi ta kere pa keda di focus pa nan hasi tur loke ta posibel. Anto mi ta kere tur hende eigenlijk pa hasi esei. Ta yi november si tur kos kana bon ta yi tei. Esei nos ta hasi nos best p'e. Sigur sigur. Mi hafe tur kos bon? Bon tur kos bon. Bon. Esei tabata esei tabata Tayi Chong. Un mes por a mira el hasi e trip fo'i Inglatera, no obstante ke ta lesioná, bin apoyá. e selekshon. Anto e mes a bisa komo un hungadó ku a kuminsá su karera akinan hungando futbòl hubenil, mirando selekshon komo mucha chikí, awoki ta algu grandi ta tumando lugá pa loke ta trata nos selekshon. Nos ta keda te akinan awoki ku bo keda pendiente pa mas tambe durante e siguiente dianan pa loke ta trata nos selekshon nashonal. Nos a kanda di Jamaica, un stap mas serka nos ta di Mundial 2026.